Nyob zoo, ntawm no ces kuv los qhia nej ua kab tus nawb. Los saib kab tus nws ua pib cas, koj ua ces koj pib kos ces koj kos lub qhov muag no. Kuv qhia nej teb ua nas kab tus no yom, es tsis poob nyiaj, nej ua nej sab tes nws tsis poob nyiaj li nej ua AI. Ho yog nej ua AI ces nws poob nyiaj ntau dua na. Nws poob nyiaj koj thiaj tau daim video los na. Hauv no ces yog koj ua ntawm koj sab tes ces koj mus teeb koj xwb na. Cov no ces koj rho xov tooj ua yeej tau na. Ces koj teeb, kuv qhia nej teeb qho zuj zus mus. Nej saib kuv ua, nej ua siab ntev saib nej thiaj txawj ua. No kuv qhia nej ua, nej los teeb tus yawm Hmoob tag, ces kuv mam li mus qhia ib daim thaum nej coj cov pob txha los mus rho na yom. Coj los rho kom tus tib neeg txawj hais lus tej ntawd na. Ces kuv qhia nej ua tus yawm Hmoob ua ntej, nej los teeb tus yawm Hmoob ua ntej. Nej saib kuv ua ces nej paub coj mus ua rau nej, nej thiaj tsis mus muab lawv li video coj los tso, nej thiaj ua tau rau nej na. Tias yuav ua li cas thiaj tau. Nej saib kuv qhov kos kos hauv ces nej taus ib yam li kuv taus ces nej lub puag saud ces yog lub ncuav ncuav xim na. Ces thaum nej ua tau no lawm, nej teeb tau lub taub hau ua ntej ces nej mam rov qab mus taus tus maim npuaj ntawd na yom. Ces nws mam rov qab tawm ib qho xiav xiav yooj yam li ua tab tom teeb lub taub hau no na. Ces nej saib mus ua ke. Ces kuv tab tom teeb, kuv tsis teeb tus zoo nkauj, kuv ua tus tha mab da kom nej paub hais tias teeb li cas na. Ces nej teeb tau ces nej mam coj mus dhos pob txha rau ces nws mam txawj hais lus mam txawj mus kev ntawd na. Kuv mam li qhia ib qhab tom zuag ntawm no, kuv los qhia nej teeb tus yawm Hmoob ua ntej hais tias nws ua li cas na. Thib no ces kuv los qhia mas thwv os. Ces koj muab daim no ces koj muab daim lub qhov muag qab tua no na yom, ces nws thiaj pom thiaj li mas thwv tau lub cev na. Vim tias hnyav hnyav ces kuv ua nrawm nrawm na. Ces koj mas thwv ib qho no rau tom koj xov tooj, ces cov duab no mus nyob rau hauv tod tag ces koj mam muab coj mus. Koj mas thwv ces koj muab cov duab ntawm lub qhov muag ntawm tua tag nrho no yom, ces koj mas thwv sab tes no ces koj muab sab tes lub qhov muag qhib, es ntawd koj thiaj mas thwv tau ib ya ib ya ntawd na. Ces khim koj coj mus rho pob txha ces koj thiaj rho laib zoo nkauj, koj thiaj rho tau pob txha. Ho yog koj muab ua ua ke ces koj rho tsis tau pob txha rau no yom, ces sab tes nws nti tsis laib na, ces koj tsum ua ib ya ib ya no koj thiaj rho tau pob txha, ces sab ko taw sab tes nws thiaj txawj nti. Ces li ntawd xwb os, peb mam sib ntsib rau daim rho pob txha nawb. Sib ntsib dua.